napas. Hik-hik dari leher itu namanya stridor. Bukan asma biasa, ini darurat epiglotitis. 3 langkah selamatkan nyawa. 1. Duduk tegak 90 derajat, tangan di atas, jangan rebahan. Gravitasi buka jalan napas dan leher jadi lebih longgar. 2. Ke kamar mandi pakai uap panas 10 menit atau handuk basah panas di leher. Ini cegah spasme laring dan kurangi bengkak. 3. Ke dokter sekarang. Jangan tunggu sampai pagi karena laring bisa tertutup total secara tiba-tiba. Simpan video ini untuk darurat anak. Komen Stridor Saver kalau paham. Like dan share ke semua orang tua. Subscribe biar selalu aman.